sagare, gothona tangmani. Gotona ang obo hai, mane ang Tulasikor bazar o phaio, tini to bazar bar. Aboni ba mane something da samol tongo, ang logi bo, mane ang logi bo da samol tongo. Aboni pore to hwnkhe chwng ang sisi kaisa paikha, paiya khwnwi bag o daya khwnwi. Hwnkhe kasuna to ang thani ani ya o bag o potrika da rikha, desar kotha potrika. Erpore ang bag o twi tong tongkha, erpore kuwai chai tongma jora o ano thangya khwnwi borok, abo hai khe attack khaikha. Dorona borok 15 hoite 20 jona borok ano pura aron hoite romwi bui twi phaikha. Sabo? Obo san party? To mane tabuk presently je ADC o jara sorkar tong tongnai Tipra Mothani kisu duskritikari rok, borok ani upor kisu hamla khaikha. Bahai khe nono bo jaga bukha, tam tam Ano to, dukhu. Emne to bukha, borok ajo motamuti bukha, erpore ano bukhuk rogo bono party office o phai phuru ano oro bukhuk o phai, wngoi pura ani bukhuk rok thwi phai thangkha. Thwi phai thangkha, aboni pore ang bono sakha, ang naidi ani kunu bul kwrwi, borok ani bag o jokhon potrika dai rikha, potrika dama bai to ang kunu saimaya, boni reason tamo, abo ang kunu saimaya. Potrika hwnkhe desar kotha potrika. Potrika hwnkhe desar kotha potrika, hwnkhe potrika o, potrika swinai to ang ya ble, potrika o tamo swi tong, tamo wng tong, abo tang saimaya. Karon bo dai rikha, mo free si, tlang di hwnkhe o potrika rok ba, mane, boimolo dukhan di mano, ei sei nana ta, abo chinta dhara khaikha. Hwnkhe bag bo dai to rijak, hwnkhe bo don toni kha aswk ble. Nini kami hwnkhe? Ani kami to Purbo Rajnagar. Nini mung hwnkhe? Ani mung Sukumoy Debbarma. Da, tamo khai nang? Actually, ang tabuk to agi to ang politics o kiya jukto tongo. Tabuk to ang politics o temon aswk jora rwgwi maya karon ani family tongo. Plus ani nogo bo ani je ma belai kheno sak hamya. Hwnkhe ani nok poribar ni borok watwi no kisa sorry hamtaiya. Hwnkhe o jora tini mo hai. Mane ang je wansugwi maya, mane je Tiprasa ni bagwi aswk kaham wansuk tongnai, Tiprasa dopha ni bagwi aswk kaham wansuk tongnai, bahai khe ani uporo ang bo khoroksa Tiprasa hwnkhe ani bagwi bahai khe borok ani uporo aswk khe yak tisai mankha, ang nije mane chinta khai maya. Because borok actually ani bailokal ni bondhu, jara ah jaga o tong tongnai borok ani bailokal ni bondhu no borok ang bai lekha pora khai phaijak. Borok bai baksa ang onek kisu tong phaijak. Obo hai borok no ani jibono, mane ang wansugwi maya je ani uporo abo hai khe yak tisawi tini amo hai khe ano bui togwi abo hai khe hinwi. Nwng ADC rogo candidate bachajak wngkha na mane abo. Yes, ang candidate tongkha, but obo to party ni matter. Hwnkhe candidate mani pore tabuk jora twi to ang kuno actually mane ang poribarik kisu somosya ni karone ang kuno party rogo ang jora rimaya ang tongra. Acha, hwnkhe tabuk nwng da, tabuk phaimang khe sak ham nogo sak naijaknani? Tabuk ang Tulasikor Primary Health Center o ang tabuk naijakna bagwi phaio. Jodi oro borok tamo sa, samani pore tamo, tamo abo, aboni pore ang kumun jaga thanai. Aswk, hambai. Hambai.